Jotono phungka hama ani YouTube channel lamsago nok jotono no angkha khai nok jotono kahana tongna hanai tini ni video hingke ang nong no mo hingke ang dignai samu tisna bagai khuteng duli tongo ang nong no sungpro rogo phunungai bahke seng mo hingke ri machine tabuk sandal duguna sandal ko tabuk sandal dulna sandal ko mo hingke ko sandal ok nugo makna tabuk hingke sandal koto mano ubon bagai khagjago niji khaka hingke ko niji no rangma katai ko falai rogo kisala sai mano tabu dunani nai tongo norong nai tonani bidino choyasa paithak beba ngo hebe kya ang dula rang ya phano dula hepano norong nai tongi ang dula ring ya siamti rok miski basi ni lepa ba bong nok ka haba miski lepa nang borong miski lepa sim bai gune inja ko bujin je cuma abang bosko yang gengge bi kalau mah di marah suka mah nok aja sampai pesa jagoa ngati wana nih bagai hanya nong nih sama rok pali ya ngati ruang hengkanya tamjana hayunggu iri suri be mani tini iri suri mani ada seran baya kuna wati mang suja yang ngi tong bakya bon bagai suri be kya iri genai rok bisina joton suri be kya patani samung khaya pano nogroni samung pani kamti rok no khai gotong ta nogo hingke borok koroi ma songbo nogo koroi जों सिंसि गनै यांgo hingke maisai tongo bagani phaimani lamro soka kolomani marung soka naro asno tau phana ani je subscribe khari di de video kata nong nai manani bagai ang nong no phunungai de like share comment khaini go tapok di naro khari di bel icon sinani go tapok di Angla nok roko botong nani sele suka bera nanya semu siu bera nya ro mo su tam ni hingke tabo din sal hamye ro obon bagai berenya phono ko bere miya din sal wa hamye bula abono nogo no tong ma saw nei ko tong ta nok roko no tong ma hingke sawo jotono sini tok se peimani se omo tok hingke mangni sala mangni tui tok khabo tui abo saibo mali ako subuliya mo hingke tukiro se mari soi ko mangno yan hari habjak ta ko bisingo boro ojaka haja habya hi ko nong nuku makhana hari ta borok thakan hanganyo kharo ta ko bisini i ko mangni habjak solai tok hi ko mangni nong nuku makhana hi borok no kahai borok kharu borok mangna ni tui tongkha haibano sabano butui sabote omo butui siniliya tok bongno tok tuma thanjana tuwa igo tima borok ek no tuikha ang tabo aro mani nanya hanai thangai tongo haibano roro makha saimaya ang nokno phunungnai nai tongi jadi mana kan chicken tadi apa kata kambol dia mau siapa teh
Tabu hingke ang nogo khakya narono gana thangge arok phunugui maliya haban hatal tongto tu phunuga nugui mangkhana ang tabung nogo sokpakya narono ramman phunna himani ang phunuka narono nugui mangkhana ang gana thangge nono phunuk maliya yang ayang okhor to yaban bagai hatal tongto tu nono phunuka tini ning blog amsunong situ jotono hambai ang botam ni hingke ang bo nog ni samrok khaina nago absuk khai manglaka amsunong situ.